Iyaminapu bo late yere ane alabo ekien 5 Ofori Walter Okorosa. Bo be bra bo mingba wa yeri bra i toru bele were i piki biobele bra me ke idikia. Mingba me bu tie paka te i mie asam ibraham ibi bra ibi were. I mie lamam. Oyibo tombo tomkri pakabote i anga wenii te gbor kura buro ma kura buro oyi kura buro iyi enebaka goye-goye tomi biobelai i ibi dumo yana were i si dumo yana were so ani enebaka mo iyi were enebaka me bo i ani ke ye sin bebe ani ibiobelemaba. Gote ko bare iyi were kura me bu bo iyi were bo enebaka me bo tonwa pu inete iyi gbolam ba kuma ine dumo bo ila were be kura me la-a. Ane miete mingba mo gote itoru belema ane ayite bo me kura me la idumo toru bu bo a dingi enengo apu na a dingi enengo apu na ina gbori iyi apu na tonwa apu so so ama mute kuma dumo bo mingba enebaka me la bra me ane tamuno be okro bubu o idiki dikia ane miete a biobelai be ye. Weni gba goye-goye obu bu sote obiobele te boma me imiete ke tamuno me be. Ani saki eneme bate ikiapu ibubu-apu waribo-apu awome tabo alapu na ina bra pri fe-apu na inimgba goye-goye bote ina bereku saki bereku bra bubu inde iyana ina pri ekwen? O mie lamam oyibo mabo paka bote i oyibo late bebe ibu firi menji bo wen sote ani gbor bra bubu mingba enebaka me bubu tamuno be iboma te furo bio bubu apaka bo wenii te bo piki kalabari na ama me bo apiki ala sote. Ani ala kulo me bubu anete ama me bu bufuka mie ere kuma ibiya anga goye goye ake ibiya be anga mie sinba weni piki mie kon yanabo goye goye apiki duku te ke mo bra me te iyeye me ina sun-wa ibai eme bra ke ani dikia mo? Ibi pokiba weni ibi me pokim bebe apiki dein mate mbo na mbo ye goye goye brasua ani piriba. Weni ane me ofori te yeri ke ani diki torugbo mbo jein bra ke ani dikim bebe oyibo ama paka bote oyibo late bebe gboribo so inete bre ton pri bia ida iyim ingi iyim kuma ani apuma so bo jabiri late bebe mbo inete bre ton-ton ke ipri so idumo mie konba kuma bii kpokpo gbolo bra bubu wa inete bii kpokpo me gboloba i okiki i okiba i okia-kia ipiki okibia. Mingba enebaka me bu gbere te ibufukama te a dugo ba te dokia be ye ane kalabari na ama kri me bu pakari be bufuka ane ke moku mingba enebaka me tomina toru fimi te dokia be ye. Ane me bro tie kalabari na ama wa ama ganga bra mie yana sira were. Wana dapu mate ama me pakamate mingba enebaka bo wabo ina ere fiye be dapu ma ama ganga bra yana were ibioku ma piki diki kuma wana ama ganga bra me bekin diri dawa miete tonwa ba mie wa mie kon yana. Mie na mie kon me piki bufuka doku bo te ke wani kalabari me weni pri. Ke gberi ke omina die kalabari na ama bubu elem kalabari bu wa saki bo ye ani anga me bubu da ama kiri ama me yanam obo bro sin ama dabo or da ama kro da ama kro bro saki sin bo ama me yana bo or da karibo. Karibo bo bro ye da bi ani anga bu bu ama me dari ogbo obro bo ipoku ma bo krom ipoku ma bo bo obro bo bukma bo krom ane kalabari na elem kalabari bu ama da kroma anga. Mingba enebaka bu bu kalabari na ama bubu ama yana bo goye goye inete elem kalabari bubu obelebo ton kromaba mute mu ani ama me diki diki. Omeni ke elem kalabari frima bebe eni ki sin ye ane kiri diki diki bo ama yana bo of elem kalabari ya ama da bo of elem kalabari ya da abi bo. Bro kra bio bo bo elem kalabari bo ama dabo ama yanabo ofori. Kemeri circular bimi o miete circular moku mingba enebaka bo bo wa bufuka yanaba dokiari. Ane mingba enebaka bo wana consini si dabo wana local government si dabo ane alabo odiare na oraminapu na odiare bo local government chairman yeye oraminapu ani erite minese mingba enebaka bo wana dawo te ama me yana were bo bebe Professor T.J.T. Princewill Orumogiein ane me eresi i government me na kpekite ane me eresi ina bele dumo goye goye konba ina bre chairman so te. Imienga mu elem kalabari bo fiye ke mu da ama kri piri be mum. Jumo beleme priya yeri bra na nimi were be ye. Yeri be so ani na politics team ani gbor bra bo imi kon me kon mu saki bo da ama kri tubo bra bo yeri be so akro yana were mingba enebaka me bu bo ingi o karibo tubo ida ingi o karibo tubo. Karibo tubo bra bo bo yeri so ani ke bekin bo ke blue blood sin be me ibu emi te mingba enebaka be asaki te mu fiye ke mu ida pri be mu me kuma gboriso inete ida so bia. Ibra bo bo ane me weni aru furu me weni ibra bo emi kuma wa ke aru furu sin be ye mingba enebaka ton be asambrima awome ba nimi bia ane wa ke igbiki sin be ye me. Minai ba ameni bem asaki te mu fiye ke mu iya dapu pri be kuma mingba enebaka bo wa christian religion yana te wa piki traditional beliefs me yana te so i believe anga bo ane piki worship bari be anga. Ala papa ye na oraminapu na ina ama me kobri te bem imu fiye ke da ama kri pri ipiki ani elem kalabari bo bo piki fiye ke wan ingi priba. Yeri so ina so te mum. Ake ina so te mu bra bo bo ane wana the present chairman ane Chief CDP the Kalabari Traditional Institute the chairman ane Chief Charles Dolphin Amachree. Ori ane an saki me bo bo elem saki bo bo moku me bo so ane wana dawo da Christopher J.T. Princewill palibo elem kalabari bo. Ori oko na ane ori ane wan ingi alabo. Ala papa ye na oraminapu na odoko ama mu te obem mbiye infiye ke da amakri pri fiye ke da ine wan ingi pri. O list me ke na prim o list me ke na pri bra bo bo imu be me go ife famam. Ife bra bo bo yeri be so ari amangaga bra belam were idumo toru bo bo iya mie goye goye amangaga bra me ibu seri bra bo bo abo okubi me na saki ameni bo ingbo saki bo legi were wan ingi alabo be mie ama kri me bo legi were wan ingi alabo be doku amu te omini be iya me sele kon na ma elem kalabari kori be mu aro inimi mo obo nimiya ana ke chief of staff sin ye alabo prefer otaji iya o me sele kon na kori me mu be me o me sele kon na kori me mu be me wan ingi alabo nimiya o ori meni piki alabo odiare sin as the chairman weni obe iya me sele wan ingi alabo hen osin ane oko sin ye wa mu bra bo bo alabo papa ye ona ma pelete ke wana dawo da amakri prim. Ine wari osomun ane wan ingi wari wana dawo da Christopher ama dei enebaka bo bo ona ma pela-a he was just made the chairman ori inke osin ye omu kiri me diki diki da wana dawo obaye Abiyesuku da ane obiye that omu elem ama me diki diki weni wana chairman alabo chali ke opali ina enebaka me bo bo January Jackrich ini trapuma ma ane ama me ke troko mu ogbo company bo ye company me bo bra bo bo oil politics go te ibu saki ama dapu na ama yana pu na ke ina bu sin te to see that inye goye goye mie yana. Kalabari inbi fiya-a gboribo so piki bi fiye na pria bra bo ina anga me ke ina dua kiri so mam kuma ina dabo bo omongi la bra bo bo inwana kobri te wa mu pele were be na me mingba enebaka bo an bo jein bufuka doki bote ke kalabari ingi so me pri te dokiari ane gbala ini ele ama mu pele were na me ina nokia gbala imu ele ama da te oko sime te ofori ele ama bo bo elem kalabari bo ama yana bo ofori we only have the caretakers wa yana pu ane kiri diki diki apu ina dawo sime tomkri bo ori ane abi wari dabo ane elem kalabari bo oko nama te okori biye jene jene ina dawo mo ori ama da-a elem kalabari bo bo 1984. Bo ina da be oranju me okiri me didi bra bo ori alaba. O ala so saki 90s, late 90s bo ane o ala so ye. If ama yana bo meni ama yana kuma ori ala so bra bo o miete ama me dawo bra emi. Enebaka bo bo wana dawo Professor TJT Prince bo saki, Prince bo saki. O endre omna omongi bo ane elem kalabari me didi die. Okro yana were okodima kuma orodima omne owoso because ogote owoso ane omiete omna iboko buru sima bro ofori. Kuma memgba enebaka bo ori awome ante mu diri paki bo sua menese elem kalabari bo wa ama yana wa yana were oko sime te ofori. An gbo bra bo bo moku ipiki saki bo kuma ani gbo bra bo bo ine ele ama mu ye be ye me en piki ke bo kalabari na ingi se bo bo buguma bo piki bo bufuka ke bo wana pri bo te. Moku mengba wana owu be ane tomkri me bo sme be COP inwa sin COVID-19 me si were bo opi me bo te government oloko suam menese gborubo so bra ke iminabo so bra ke iprite iokima obu bu bele gote bari opi me an sawar jumo jumo prie. 17th ane Friday of last week chairman be na oraminapu na meni tomi kobri meni ina ke kalabari na palace me somu weni mu intei mu in bem imu ina iminabo papaye alabo papaye iton be mum menese ori ane moku eleba bene kpo me ke bo ama yana bo contest bari be ye ane me kura. Wana ma gangan omina sime kalabari na ama bo ama yana bo bari ofori bebe ane wari be apu ma duko te ke polo me priba polo me duko te ke polo me priba kpo me duko te ke se ama priba ama duko te ke se priba ane ama yana bo bari ofori bebe ani menji menji bra kuma wana ma yana bo be oroju bia te inoko bo gwo wari mu were te ane wana ye kuma ani enebaka me bo paka were be ye si kem nengi apu wa ine ekian ba tomi paka bo kuma ini igbira sira te paka mo kuma inje ama yana bo contest ye be bo me ton te me ane kalabari na ingi se me bo ama gangan bra me ina dima. Ane me ani bufuka doki bo te ke wani kalabari ingi se me priba ane miete yeri ida or okro soru ibite wa torgbo ke si erite inete be gbain bra sima. Ani inema bo memgba enebaka lam ane ofori ingbe bo moku lam ingbe ari ekwen wa saki te ani dikie yeri or ibra pono ane bra pono yana ye anete sete yeriso ama dawo ke se bia kuma ibelebo a bra pono piriba that iyeriso mu te mu mie ama me weni da. Kuma ori oderi be as the chairman okosime oloko nimi were te oraminapu na oko sime te atomi kobri more than 500 persons ime social distance piki oko me sim the social distance law me ina breakim gote ko bari imbem governor ane ina frima ye ini ibi saki iwa ama yana bo ton tre me obo bro saki weni la wa dikie gbala induko ma bo krakra weni soi gote ko bari governor be piki nama bo Abuja bo sini bo apu ona kon koli sue ona kon koli sue me social distance law me gote bo moku weni la were mua gberi so na ina bubu ane me ani kalabari na ingi se me bo ani bufuka doki bo wana priba. Ini bem mie bro were kalime bubu ina dawo diki be dokim ani gbo bra bo bo ina wapu piki bo telemam inbote bo wa nimi bra ke bo nama pelete ba menese i nama pelete ane miete i ama da te ane me weni pakam bebe kalabari na ingi se me ane ekpe dein paka bia. Da ma kiri me ogbo o ibioku ma ibi nama pei ba. Wa ke moku tomkri me late kiri ane yeriso be so iyeriso be so bo te bo ike sibi da inete ibu ke bo iyongono gbana bia menese iyeri ane bo ike sibi da wari be ye a duko ipiri bia bebe inete ike sibi da bia. Wa mi ogbo wa court mu ye ya wa bem if memgba enebaka bo iweni bem ini ibi kori ma kori were tomi ina belema were bebe inbo te tomi ina buju se te ogburu sun te wa tomi ma bii ma kien wa tomi bii me kien te bebe ani miete circular wani gba nimi wa iweni. Krakra bra bo wa kien faan te ina ye tein bebe tamuno me te wa diki te piki ina menji ba. Moku ya piki gberi duko kobina pri. Enebaka that same 17 enebaka me bo siri opeyi o nama siri meni opeyi nama weriso te bo oboko fiye fiye bo bebe osibi tuba osibi tu saki osibi bo oboko bi bo oko na gbasi ba oboko toru gbon ba. 17 enebaka a ikia wari emi ane da pi polo anga sime ogbo ane alagba fiye ye. Fiye were be alagba me bo bo a meni menji paka bo. Yeri na ikia be na because wa gote menji paka bo ye ane wa na mineso mina apu ma in peke bra ke bo nama pele be te dokiari. Te governor na bem ini ibi saki ye goye goye mie ye te saki la obo bo o ibi saki inde recognition ke ina pri o ibi saki ina nimi mineso ina ane the next ama yambo. Wa menji mu kuma apaka bo te da abe polo na piki teke okigo na waka bebe o gbori pole apaka bo saki amina saki apu me erè inweni fom mue oyi-apu ereme fom mue ingbele ke ina fom mue a bi fiya te menji buruom a gote bi fiya te menji boro ye a mu tolu bra te tolu ma diki saki chairman be ere mi chairman be nina mi gbo saki be bo wa mie ke gboloma gote ko bari oye mie bra me mu gbele maga so wana biobelema onete wana ama me ke troko mua ani me eresi a inete mu gbele te bo ibu chiri ma ye doki bo ipiri bia a weni bele te saki la weni bele a bo iweni iwari be sibi dabo sin ane da oju ga wa dabo diki me anga na pakari be ye pasisi bo wa si gbolo ma te mu mina ala pu ma teke ina ye me mie la pu ma inini na ingbasi-a sisi bo wa mu te mu ina teke tie paka mo wa mu gbele animi wa meni alabo papaye na alabo diari na imana doka mu wa go te bo ye wa duko ina pri fam saki anebaka me bo in tom that ori supporters ele bini wari me bo obem mbem ori bo ele bini kulo me ke se ele bini wari me bo bo anga sime be alapu they are 16 chiefs. Out of the 16, seven of them ane mu te mu ina ke igbira sra ye mineso ina okite japu be me ina be so-a ini be mi doki doki wa o wa gote bo ye me wa ye ba. Now at that point ori be te moku inke ama dabo be oki were bo oke wer se mu gboru la saki obem ofifi oburu buru o ina ke ikoli sua bebe omini te wa dein pri bia da flag amakri the sixth bo te the seventh meni obe diki weriso ya mi bere me okite ke mu wari bio duko obem gbala gbala ominia moku wana toroko bobo ipiki mina tomi me okite ke mu ikoli wari bio ikasi kroma te ane pa ori local government chairman me ere bubu ane me ani mie ama me bo ekpe dein doki bo wana pri bia gote ko bari ane ori na oraminapu na ike seme bo bo ye mie bra seme bo bo meni wa goye goye ani ere minese ani bufuka doki bo te ke ina priba. Wana mina bo ipaka bo ere Long John ama diki bu jiri ere bo omu te mu minji ke mu ito bo bo mu gwa iyongo bo minji ke me ina pri ye mum. Local government chairman omu te mu ani fom kam gbori politics. Mie ama me bo mie ama me develop bo mingba enebaka la politics ya are self-made people politics ya so politics ya bra bo bo wa ye goye goye ke politics mu diki kuma wana ama me obu ane ani da wari be ye. Mina ma ane bufuka mai te mingba me enemo ini sin that iya alabo iyeri so emi te alabo papa ye mu elem ama bo bo mu na pelete ama yana bo somo yeri bem oko sme te ye ofori wa gote ani mu ye ane oribe o amakri tuo bra bo bo ofori ke wa amakri be pri mum e troko bo bo pikpan bo ye wana dawo professor ogbilam elama o mu tie ye mo obem o mu fie ke mu oda pri mum yes ane akro yana were a fie ke mu oda pri imama da mu be no orama da mu a but wa we red be inke ani enebaka ye were be influence me in piki bo ama ngono bo sobuer te ke bo balafa ma so te ke wana pri inke bo were sas me gbe so paka na alagba tein. Kuma apu si anga bo ina kobiri ba imu ina bra igbiki te akiba. Tre apu kobiri anga bo imu ina bra igbiki te akiba. Ani bra me ama ongono me bo ani dein ke wana priya. O miete. Ala se mainland wane Kalabari TV. Wana mme Kalaba na mara kura abayi saki pakati. Wabe wabe ibula ni de kan ni bra na me bra kan. E ne kura abayi be gba me bo e yeri ana. Wana try fasi ene baka. Kalaba asari bi obo. Kalaba na mara na bo palace me bo. Emu e wa mada me ba bo celebrate. Wabi ni bra amada bo fia obi ibiate no gbogbo anga mu inde e kan ni. Yɛre yɛrɛ Alhaji Mujahid Abubakar Dɔkɔ Asarala Edi Abala of Kalabari and Sebromabo of Kalabari. And Amayno Brana Capron. That yɛre Sebromabo. Giant we be manimi laaye. Tewa kan gebra. Kalabar na mabo. Amayno angar wari. Te wa be wa mine me amayno angar wari te. Ba amayno go ganga wa begin. Can say palace mese wa lo bo that be and then palace one ga kunu mai that be sotebo that Kenny Charles amakri bo laye o wari bi omi oranga yi and e bro Willie o wari bi omi oranga yi JT Prince Will opo nu bo wari bi omi oranga yi so moko one imbre Professor Theophilus TJT Prince Will angate amama daranga me ọwọ gọ wari palace ya. Ọgọ wari mẹbi ọgba jampu ọgọ wari mẹkẹ si dabọ mọkọ ani arẹsẹ gbada ọgọ ọkpara Chief Akio Harrison Prince ọgọ Prince ora ne na jampu na ọgọ wari mbem stakeholders sim timu gborite beye mnese imbiba mnese na amadabo amadawo pakambo because one amnapo brotawaro apo da bibe ma ereme principal women ana ereme ma si dereme ana osume inele abeni ana elebike tubo ara ne tarere o arọtari to yim kalakio oyibo ọrọkpara apiki ẹrẹbọ ọtari ẹrẹbọ yim karawa karawa beni karawa buta mi yim karawa buta mi yim ara ne wari nere so that be fikra bio wana da bi amena bi fikra bio anigbo mere mi ma amada donia ya na eleba beni na brotana brand mesen we brota bo Kenny dam Kenny da Kenny gote daye anene bakabo da ogo na Kenny na Kenny dinke da ogo nengim. But ele warapu and ele pike warapu West India as a whole bim da ogo warmeda da ogo bo dabia onye dosi ombro mongo da Kenny brote mama dabia te da Kenny mama down. Agote mi anga me mwere te ani yete wan gbagoge gre braka na re wabra da Kenny bo fite so da Willie asako bono ma ba na da Willie osime da makri war me o ha beto bono ma mute mu da Willie sen bote oba madam da Willie bo brote so tonkri me mu ebra bo da suku da be tongo bi ko yi do po be ni bo. Ogo tongo be ikoyi. Ini mapu meni bo tonia te ama da me nuna. Imeni kala bo be okite ke ama da da opu beni bo JT Prince we. Da opu beni bo JT Prince we ama da bro te so da Fred JT Prince we meni bo ama da. Da Fred JT Prince o Biafra supportim. O Biafra na sem because obe mane ane Calabar duga wa mo tolo me. Romina na ngbo wa so wa kiankro bo yerim. Calabar to sente mo ko bumute banga so wa bo fori. Eni ba te Calabar wa ba sa wa ba ine sake ya. Biafra gote da Fred amadame usom. Da cotton bruta ware bo bo amadam olu all contest over here. I was alive. I saw it. Abrana tongbo kanerim. Mopol na jaina bote inye tainte da cotton kamadam. Da cotton bo buro orubrota nda obaye ke bo amadam. Da obaye bo buro ye ane da wana da o. Theophilus TJT Prince ba amadai. So, what make an digi brabo? In Bemnes and one ada mo igo ndokwa. Mo radapu na barangas ma. Imi tin mesin saki. Imi nkobri me gbokura nzaki. Yes amum. Yere da ogo tongo bi ki yim. Da ogo tongo bi ke dada de yim. Eda opubre kombo Melford dokbo gooded be. Da makri tubo okukuba ogo Tom Prince we me tongo be kai. Kalaba seme gbani wure. Aro goto ogo da bito da be da karboto da karbo da makrito. Amakrito ngo be ki. But yere robo me apaka boyi. After Karibo Abi Ogo Okukuba ane rewote arabo Melford bo brote boyi. Ogo war mebo min gbabo. Bosi ne bebe amnes ogo war mebo kolan kore nengim. Tonkiri mengba ni wure mnese. Wana da Theophilus amadam court buwo court mwapuko ki yere mi duke. Tamuno ike tọkọta igbigina da makri kọrọta ọkibusu ake wake pọkọ gbeki anse genetically the genes te wake gbowore reme metaro ka madam. So da mak da ọgọwari bụ gbọsọ dosi bọrọte mu yedugo bia anele gbote igbo mineral. But baking cancer, bro, human beings are very forgetful and they are exceedingly ungrateful. So, da, tio, Floss Prince, Amainabo, and Makri 11. We're going to Dr. Abraham Anima. So, what mute na Amaina Tomate, what be more concentrate pakabia. Da, mo igoni da, Theophilus mo igoni tokwa brabo inde obo ama ebe ye wa dugo. Ini nini. Why na ye won 12 o'clock na ye woni after 4. Wa bem jampo so and bo amadame bo. Ni we ini se na amadame na lani bim tine pakabo abomi. O Prince Ulame. Alafa Prince Ulame. Inoma e Prince. Ebe omona ala omona amakrem. Ebe yi mutemu. Tomi mu se osapu mu se te indugi i oko ye bia because me oke were diri pakri me oke feri bio ekwen ye bo frima were be ye yana me oku me tomapu la-a. Okoru te wa koru indukuwa. So yer na alabo moni ma Prince Way na wa stay nim ini 9 saki te bem Papaye. Christopher J. T. Prince Way ane ina okiye. Oko sin te ende ani ke se wari bra. Ani ine se bia. It does not have the foundation. Because i contest ye wa te dokia bebe, you have to create a level playing field. There should not be a encumbrance to member bo legi. Yes, in break a lot. O Prince so be mo sewa. Sewa rapu bi wre. Ini gbagbo te wa digi wa. Then wari me finji ba. Ala fa mo kala so wa te doke. In right channel na ya. Ala fa oh dikin. Prince to. Dikin Prince odinke na amayanabo Theophilus na the same father the same mother. Ori dinke amayana Theophilus na yen po why? Odinke Christopher na yen po why? Kuma ito kore oto egodi na laso oto be ba laso bia ogo wari mebo. Yo ko se pa ya na frema bo ko se le ro be gbai. Ro ko se pa ya na klaba na ma bo. Obe ya na bia. Obe gbai. Ro na yedukom. So anene be pakai ma papa yin sra grame indugama prere wa ni miya. Wa nabra Theophilus to wana da Theophilus to toyin be wa na ye wana da Theophilus oroji bia ti no ke paka wre o mani fite bebe imbo nke edugo dugo bra ke edugo o fite be no ke kra ne bia odo o krikire mi ne doen o tradi o tradi mi o so ni bi mi before you know the Member Friday, see ini finji ene baka, wa sa ni ni wana kala no ti. Ene baka o peke alabo ekien okurusa le ene baka. Omo no ina so ke ni bere. O yi me be bi mo me kan o. O peke be obi ni go wasa o ko kama ni kala ba se ni. Redem local government chairman alabo ebiare Prince na oramna na moku bia ni na bawo o ka ba na ka ile ka ba ni na me amanya na kuma ure ro ka ni ya ni ya o ka ni bra ini o amakra o mfie ke na bawo ku ni akuma na da o be ile ka ba o ki bi bo so sa all 90 3 bi bo so all 1984 asa ko ni ko ko alasa ka ba na ma ini de malasa amayana media that late 90s bo me obo alasoye kuma one dawo His Royal Majesty Theophilus Prince Obo Amadasa kalaba ne yana sa okoro yana oke aju obirima kuma obodo obirima ayi obiya oyembre omugbo obebo usi ni obodo obirima kuma ora won me mo ko sagede bi ni ine ne ile kalaba ni amada ne na ye ala be bi go te wana to fi jemi jemi ambo kai wo abe ko ko krabi o ele ga ba balagbala amana ya na kribi bi abu me ya na inde ere e kan ni wa me kraka odugo me ani gba gogo egbo okrakra fama elem kalabari tọrụ trama prime ane kalabari. Wa kalabari be kuma wa gbori section ba wa ende me ba ende ane pre bo kalaki bari tubo. Ini more one section out of seven. The initial Kalabari people, Kalabari Metropolitan, Tulsa, Mapuribo, Krowerapo, all seven wards. The first of it, not even Endeme, the first. Tataranju Kurapo, Anama Biame, Anama Intingolongolo Tier man. Kale Pesaba. Anama Ina Feten Kale Pesaba Tier man. Amabi, Yamabi Brote Bebe, Akiala. And then the next. In Kurobra. Before Ende Obama for Bokrom. Ende Brote Bebe, Ikoto. Ikotame. Ane Moko, Inabo Kampo, Ane Jack, Abonimabo. Akiala Inabo Kampo, Ane Bricks, Abonimabo. Then, Igbo Kurame, Anasaribio Jacris, Bakanabo Black Duke, Duke Africa, and Abonimabo Black Duke, Eweredaba. Inane na Atoanye Atampaka. Inima Eweredaba. Then Alame na Bokamena. Inane seven groups. Te Calabar me pakamai. Thomas aye Calabari sri go esa go get na be sri. Oh endeme na kuramena. Amame nyana ta amame na kuro rere. Amame nyana puma. Amabia men na akiala men ana mama yana ye Joseph goge gbe na ina sme ana pe me dere na ende bumijo e chobu me igbo ani boye igodo bumijo e chobu ani boye. Kurame, opi dopa grimi boye. Wa bo mi me gbogbo ni gbogbo bi la da makiri bo ama me da. Gbogbo wo bo da be bola, da be mene anjo saki, Kalabari mene omu gbi. Kalabari bo omu me bo fate so decretal order. Mene be Kalabari men gba to come together under Dabi. Emeni da amame meni saki. Da. Egbanbo na ora tomina. Meni wofe woso nswanga. Meni akukirimu. Dabaya makri. Ibi fula ke prewera ako. Oka akupiri bifula. Ananga mapakawa mdabaye bonye. Pudo ye dawa ya bagram. Meni mu akupiri bebu kuro meni Obama pakama. Dai sohu. Ben tata sakimu abon mama ko iye money bagabu. Kuro anjo koloba na nembe da mato keke be kalaba fama. Meni mo inomu gbi. Ọmọ ẹgbẹ́ kì na sọ́ngọ̀rọ̀ gbọ́nà. Anebo brote so jalapo. Many saki, including one among me, Obama, one other Obama, Pambo, die Dumbo. Many saki mu, iye money me bukuro. 1882. Iye money me bukuro saki, obu no na idea. Die Dumbo. 1882 osaki te bo miama obama pakama ye. Toma buduge that obama na bugumana obama na bugumana in relationship ya na. They are not related in any way. Buguma bo wari omi da obo wari omi. Da obo wari mebu da ikpo wari omi da eti wari omi da otogbo wari omi mina bu mana da ọbụna ani mina bụ. Emeri kalaba na mina dike be mina yewure so ọgbama buguma sukubi ọkọsẹ tó fori ọgbama makura ke buguma na yewure da bi mẹ níbi pokuma bukuro alẹ́ mọ iṣẹ́ tẹ́kẹ́ ma consulate sara na nsukumutẹ nugbola sa nsuku bẹ bẹ́ẹ̀ ọsàkè àti oṣù wangama ọmọ ní bíbí ha olólobí ha àti nke bá sáré bí okoro yìí ẹ̀na sáré bí okoro yìí mẹ ele mama mẹ na wo som because tomapo tontiri paka era calabar sẹbọ paka enimia ele ababu da bi sosaki da tari awarabu nsuwa ìnàjú omi ansaki da matọrọ anẹ tari awara mẹ da da matọrọ mẹ ni tari aromọki 1885 kẹ gbugumamu mu gbugumamu sẹtulu 1885 gbuguma pa 1884 da bi bo anẹ sakọ bẹ no gbalagbala ịda arụmeke asari ogbo ana ọrụ arụmeke asari ogbo yi so idigi kuma kalaba mẹ gba saki fama da tara wara bụ nsaki ya inele ama mẹ busi mi igba nsaki nsaki ya toto mẹ gba so bara igbe mọ ele ama mẹ na nye sọtẹ ibi mẹ na ana mpakabra now ele ama mẹ kiri ya ọwa mma aramate nso ya na wẹrẹ kalaba na amate nso o warigbo rurururururu warigbo ebe omi ele nsaki bi nsọ ibra so da abi na ọra tomi na ọra lapụ na so saki eleba ma mebe na tọrụ si ya ina amadu gidigbo kekoro ma ikiri digidi ke ba ana kọnfi kiri ana egbori kiri no ana yele amame you are bringing it down. That is our root. That's our cradle. So from time to time, he grand uncles and angatate. Oye kini, kula labo. That will your thumb. I'm a flag say waromi. Kupingo waromi. Ela my flag. Oye kini, ekina lao. Oro kula nabo. Oda kula na ekula mana. Tọrọ tọm. Ọdọ owu ane kuruma amaso Calabar na amaso. Ane the last amaso in Calabar land. That misery. Calabar ambassador extraordinary and plenipotentiary. Ane owu ozo kula embo kulana ekula munabo. So Theophilus, Christopher, Jacob Tom Princewill, Jambem Fred Miotoyin, Jambon Uncle Fred Miotoyin, Fred Saginotom Bebe, and the long before Obaye, Obaye Boye, many Mr. Charles Batubomo, Chief Charles Dolphin Amakri, ke Oboswa, Gije Mkpọrọ ka Oboswa, Inela Amame Digidigi, as Amadigidigibo caretaker for the Amayerabo of Calabar. It's not an hereditary position. Teyere lama dabo okosente ya. But Professor TJT Prince Igboyo be ma ma gogo bara ma da fi ma. Abonu ma ma da abonu ma ma na fi. Ọ̀pọ̀ na ma da ọ̀pọ̀ na ma na fi. Arabe. Bari dawa ye boyi a, kulonya a, kalaba sẹmẹ dawa ya magrama a. Ama ma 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 gogo na bele fi. So Calabar gbara mine na ọ̀yàrá ngabo. Ma wa yàrá ta mine na 500 lànà. So ide ya ma go de na bo se mi ayi nusa mine na bo. Na primus inter pares. Ina ne credo. Nubo abayẹrẹ bọ, nubo abayẹrẹ bọ. So ide ya ma busu ẹbẹ bọ. Go na mine na fe bi ayi. So right away you talk about minor of faith. There's no position on it. Yeah, as far as I'm concerned, right and aware. No problem, TJT Prince. What about what tomato bell consider pakamba? Okay, he wants to buy the peace. He wants to be at peace with everybody. So everybody king Calabar. The more you try to buy the peace, the more the people demand for more. Hey, am I rocking? I said, no, it's Royal Majesty. President. Hey, ni bar Calabar ya. Ni ba mi ya. Hey, first class be there. Because when you try to change, shift the ancient landmark, Professor TJT shifted the ancient landmark, and now it has boomeranged. I am not against late Christopher TJT Prince as a man of Elama. He has every right to upgrade himself as others have upgraded themselves to become amenable. That Eya Lasa Bebe Inamadabia Elama is separate from Buguma. Asiya Now Willie or Alasotrem or Ramadan. I don't think so. Or Alaso or Ramadan. So it's not a criteria that they Alasotrem or Ramadan. So yere and Amadame are an opposition. Christopher, our Bayrabo of Elenjalaba.